Taqendurt n lḥerma, a tin yesɛan lqima, lmetl-im ur d-ittili. Ad tidireḍ i lebda di ddunit merra, ccan-im ad yettnerni, taqbaylit teggul tenna: Tiṭ ur kem-nwala, qeḍran ar d as-teẓmi. Lɛehd-nni d am-tefka, ad kem-tels ass am zekka, deg-neɣ yiwen ur yeččihi. Tin tt-ilsan fell-as tedda, s lqedd-is telḥa, ad tzux gar tezyiwin-is, s uxellal ay tettmelsa, tibzimin yakk d lfeṭṭa, s tmeḥremt tesra ammas-is. Tin yettnadin tawaṣra, nnif d lḥerma, ad kem-terr ɣef yidis-is. Wamma sser yakk d ccbaḥa, ɣas ckeṛ mebla cceḥḥa, d nekkni d imawlan-is, deg uɣerbaz fell-as terna, wamma di tmeɣra, ilemẓi ɣab leɛqel-is. Tanemmirt-nwen.